Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tasdidatul Fatihah. Iya Mas Rian. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Paslun utawi kila pasal ibarate pasal tasdidatul Fatihati utawi piro-piro tasdid suratul Fatihah. Ini dijelasaken tentang syaratnya Fatihah ketika dalam sholat, yaitu ada 10. Sekarang tasdid Fatihah kuwi ana pira? Tasdidatul Fatihati utai piro-piro tasdid Fatihah iku arba'a asyarata ono 14. Panggonane ning ndi bae? Bismillahi suwiji kuning lafaz bismillah. Fauqal lami dalam sandure lafaz utawa huruf lam. Bismillah. Ya, berarti lafaz Allah itu ada tasdide, dan sampean membacanya tidak boleh kurang, orang kena diwaca asal kudu ditasdid temenanan. Bismillah aja sampangan tok, bismillah tidak boleh. Ar-Rahmani, lafaz Ar-Rahmani fauqar ra'i dalam sandure huruf ra. Ini maju Mas Haji aja nang mburi. Ya, Ar-Rahman, Bismillahirrahman. Ya. Alhamdulillahi, lafaz alhamdulillahi fauqal lami ing dalem sakdure lafaz lam. Al-jalalati tegese lam jalalah. Lam jalalah berarti lam yang ada di lafaz Allah, itu namanya lam jalalah. Ya. Jadi miki yang pertama Bismillah, terus Ar-Rahman, yang ketiga Alhamdulillah. Kudu ditasdid sing temenanan. Makanya kita wajib belajar Al-Quran, karena dalam sholat ada suratul Fatihah yang merupakan surat daripada Al-Quran yang wajib dibaca, rukun qauli ketika sholat. Rabbil alamina, lafaz Rabbil alamina fauqal ba'i ing dalem sakndure ba. Ya, benar ya. Rabbil itu harus jelas. Ar-Rahmani, maning lafaz Ar-Rahmani fauqar ra'i ning dalem sakdure ra. Ar-Rahimi, lafaz Ar-Rahimi fauqar ra'i ing dalem sakdure ra. Maliki yaumiddin, lafaz Maliki yaumiddin fauqad dal ing dalem sakdure lafaz dal. Maliki yaumiddin, ya, kudu jelas. Tasdidnya kudu ngena. Yang mana yang namanya tasdid, saddada yusaddidu, tasdidan itu banget maknanya nemen. Huruf nek ora ditasdid kan hanya satu ketukan, tapi nek ditasdid itu dua harokat atau dua ketukan. Ar-Rah kan dua, ya, karena tasdid artinya banget nemen. Iyyaka na'budu, lafaz iyyaka na'budu fauqal ya ing dalem sakdure huruf ya. Iyyaka wingi wis tak jelasaken.
ning Fatihah iyyaka itu kudu ditasdid. Nek ora nanti ngerubah makna. Ya kita jelaskan ini kan. Ihdinas siratal mustaqim. Lapat ihdinas siratal mustaqim fawqa shadin dalam sandure huruf shad. Ihdinas ya cucu shad. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina lapat siratal ladzina fawqal lam ing dalam sandure huruf lam. Siratal ladzina ya. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lapat an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fawqa dhadi dalam sandure huruf dhad. Dhad wingi salate ya sampean dhad. Walamilan lam waladdallin. Berarti ada dua ini dalam satu lafaz, satu kalimat ini ada dua tasdid. Lan engke nenek di total KB anak 14 tasdid ini ora kena kurang dalam Fatihah karena ngerkurang maknane berubah. Ketika merubah makna maka tidak sah sampean. Bacaane ketika bacaan Fatihah tidak sah maka sholatnya otomatis tidak sah. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi kilah pasal. Yusanu den sunahake opo robul yadaini ngangkat tangan loro. Dalam sholat kan ada beberapa ngangkat tangan ya. Fi arba'ati mawadi'a ing dalam papat piro-piro panggonan. Hanya 4 kali yang sampean disunnahkan mengangkat tangan. Tidak semua takbir sampean ngangkat tangan. Ya. Masa sampean pensujud ngangkat tangan. Ya kan? Terus bangun dari sujud baina sajdatain ngangkat tangannya salah, keprimenku. Ya. Tempatnya yang dibayang ada papat. Inda takbiratul ihrami ing dalam nalikane takbiratul ihram berarti Allahu akbar. Terserah sampean pen nengisor kuping atau pen semene atau pen langsung seperti ini. Monggo. Ya. Kan ada sing mau ngangkat. Monggo. Sing penting aja jadi perdebatan karena dalam fikih anggar sampean lab dibahas tekan ngono, gua akhirnya dadine udur-uduran, debat-debatan. Wah, kayak ngangkat tangannya salah. Kayak ngangkat tangannya kurang dhuwur. Wane sing ngari ngangkat tangan dhuwur men. Ya. Kayak wong lagi mbok. Sampai ketiake katon. Wis keleke mampu. Hari takbir dhuwur nemen, ya. Dah, dia standar lah. Allahu Akbar. Ya. Itu yang pertama ketika takbiratul ihram. Itu pun sunnah. Ya sampean kudu ngerti rukune salat, ya kan? Syarat saya salat, sunnah-sunnahe salat. Ya, salat kuwi anggere takbiratul ihram itu sunnah. Dadi lamun sampean sewaktu-waktu sembayang pas lagi ziarah atau lagi perjalanan mampir ning masjid sembayang ana wong sembayang orang angkat tangan. Wis ora dilarui ben karena itu sunnah. Misalnya Allahu Akbar langsung sedekap kena orang kudu ngangkat tangan karena itu sunnah. Sing wajib itu takbiratul ihram. Takbiratul ihram berarti apa? Dapat Allahu Akbar yang diucapkan ketika pertama sholat. Angger takbir penruku, pensujud itu bukan takbiratul ihram. Terus kan angger demo ning dalan Allahu Akbar berarti itu takbiratul ihram ya. Salah. Oh, demo ning dalan ngangkat tangan oh berarti takbiratul ihram karena ngangkat tangan. Dah. Ya. Takbiratul ihram yaitu takbir atau Allahu Akbar yang diucapkan atau dilafalkan ketika pertama melakukan sholat. Karena rukun sholat yang pertama. Si nomor loro wa indar ruku' ing dalam nalikane ruku'.
Berarti orang lagi rukuk nembe ngangkat tangan. Ya. Allahu Akbar sampean penrukuk Allahu Akbar nglakoni ne berarti ketika mau rukuk. Karena sing darani rukuk kan ketika sampean wis tekuk seperti ini kan rukuk. Angger iki ngadeg jenenge urung rukuk, sampean nembe persiapan rukuk Allahu Akbar sampean tangane ngangkat. Ora katene lagi rukuk tangane lawean Allahu Akbar Allahu Akbar. Karena angger secara lafziah maneki kan wa indar ruku lan ing dalem nalikane rukuk. Ketika lagi rukuk kon ngangkat tangan. Ya. Nah, makanya ngaji kudu karo guru. Angger ora karo guru piye sampean manani? Ah nyong tak bisa maca iki. Aku tak tuku kitab bae tak terus dewek. Ya kan? Nggo manane salah. Makanya ngaji kudu karo guru. Sing jelas keterangane. Ya, berarti yang dinamakan indar ruku berarti ketika hendak rukuk. Si nomor 3 wa indal itidal lan ing dalem nalikane itidal. Itidal berarti bangun dari rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Terus usah dibahas ngangkat tangan kan sunah. Kayak orang sedekah, Pak. Berangkat tangan sedekah apa ora? Sedekah itu enggak masuk ke rukun, enggak masuk ke sunnah. Anu misalnya Mas Haji sembahyang Allahu Akbar. Orang sedekah tetap sah salate. Karena sedekah orang mlebu rukun salat. Tapi angger engko Allahu Akbar tangane iki bae lawean. Kenapa kok sampean ketika takbir sampean kon apa? Sedekap. Men apa? Men anggota tubuh kita itu anteng. Angger coba tangane ora sedekap. Ya kan kok tabok-tabokan karo kancane sampingan iki. Karena tangannya ora anteng. Setelah bangun dari rukuk juga sami Allahu liman hamidah. Egi ya kena lamun lapor sedekap yang jenengan tangannya tetap anteng. Karena ketika ada gerakan-gerakan selain gerakan sholat sampai mutawaliyat 3 gerakan berturut-turut juga sampean sholatnya batal. Ya, kok si JG ya, JG. Ya, batal juga sampean sholatnya ya. Nomor 3 wa indal qiyami lan ing dalem nalikane ngadeg berarti bangun ketika hendak bangun minat tasyahudil awali saking tahiyat awal. Tahiyat awal. Tapi angger salate salat sing 3 rakaat karo 4 rakaat. Angger salat subuh ya langgep bangun dari tahiyat awal loh ya. Ya bener ya. Berarti sampean tidak disunahkan mengangkat tangan. Ya, itu sing disunahkan ketika tangi bar tahiyat awal. Angger tangine salat apa jenenge? Rakaat pertama kan sampean ora tahiyat. Tersujud Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak disunahkan ngangkat tangan. Bar sujud Allahu Akbar langsung Allahu Akbar. Tidak disunahkan seperti ini. Oh, dene terus sampean wis kebiasaan seperti ini, ora apa-apa ngangkat tangan. Selagi tidak beberapa gerakan yang tidak disunahkan terus tidak boleh digerakkan ketika sholat. Kok sampean digerakkan berarti sampean gelem batal sholate. Contoh wong kunut sunah ya, sunah. Terus ngangkat tangan ketika kunut sunah apa ora? Ayo, kunut kan sunah. Ngangkat tangan ketika kunut sunah apa tidak? Kalau melihat dari keterangan yang ada di Safinatun Najah niki berarti ngangkat tangan ketika kunut tidak termasuk, ya kan? Karena cuma ada 4 ngangkat tangan yang disunahkan. Takbiratul ihram, terus apa? Ketika mau rukuk, terus bangun dari rukuk itidal, berdiri setelah tahiyat awal. Demikian aku ngaji karo Pak Makmun, niku dijelaskan. Kunut kuwe wis sunnah. Kunute wis sunnah. Ngangkat tangan itu tidak termasuk sunnah. Karena apa? Masa sunnah njerone sunnah. Ya kan? Itu satu alasannya. Kedua, ketika sampean wis ngangkat tangan wis boleh, tapi aja terus takutnya ketika sampean ngangkat tangan ngadi-adi oleh ngangkat tangan mubah bentuke ora sunnah, ora mubah, ora wajib berapa. Sing disunnahkan kan membaca kunutnya, bukan ngangkat tangan. Bukan sampai lagi ngangkat tangan, tangannya gerak-gerak. Ini kan bisa membatalkan sholat, ya kan? Makanya ngelak ngangkat tangan ketika
kunut ya anteng tangane. Aja katene Allahumma hdina biman hadait misalnya. Ndak boleh. Makanya ini yang ditakutkan. Ngangkat tangan orang disunahkan ketika kunut. Sing disunahkan itu membaca kunute, kaulnya, ucapane. Bisa dipaham ya? Sing disunahkan itu membaca kunutnya. Kudu ngangkat tangan nih, bukan ngesot sembahyang subuh. Mbah juri orang ngangkat tangan ya. Misalnya payosote misalnya Allahumma hdini biman hadait, Allahumma hdini biman hadait misalnya burine amin, amin ya amin baik. Wah nyowis ngajon Pak Slamet. Gonyo hari subuhan hari kunut menang bayah. Amin. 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 Gua sampean jadi fitnah mana kayak aji berang aji. Ngeri Adil Mustofa katanya hari kunutan menang baik. Orang ngangkat tangan. Gua tadi fitnah mana. Sing penting sampean kudu bisa menjaga. Lamun ngangkat tangan, tangannya kudu anteng. Ya, aja katanya lawean. 3 gerakan ya sampean batal loh. Ya. Jadi kudu dipahami endi sing sunnah. Ya, endi sing mubah, ya, endi sing wajib atau rukun dalam sholat karena menentukan sah dan tidaknya sampean ketika sholat. Nabi ngerti kan? Bahwa yang disunahkan itu membaca kunute, kudu ngangkat tangan. Angger sampean orang ngaji sapinatun aja, ya, orang ngaji kitab orang ngerti. Sementara iki kan sampean ngertine ngangkat tangan sunnah mesti, karena imamnya ngangkat tangan, ya. Iya pasti. Nah ini apa manfaatnya sampean ngaji? Angger sampean ngaji yang benar, sampean ngerti ilmu nih bahwa cara ning sapinatun aja hanya 4 kali atau 4 tempat disunahkan ngangkat tangan. Takbiratul ihram, mau rukuk, bangun dari rukuk, bangun dari tahiyat awal. Ada 4. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi ikilah pasal. Ibaratnya pasal surutus sujudi utai piro-piro syarati sujud. Sujud juga ada syaratnya ya. Syarat saya sholat ana ning jerone sholat teh genane syarat-syarat maning. Setiap gerakan-gerakan kita, setiap ucapan-ucapan kita juga ana sunnah-sunnai. Kayak mau Fatihah juga ada syaratnya. Ini kita beratul apa? Ngangkat tangan ternyata ada tempat-tempatnya ada kesunahannya tersendiri. Ya. Terus sujud. Sujud kan lebih rukun sholat, ya. Tapi sujud juga ana rukune, ana syarat-syarat mensah. Surutus sujud utawi syarati sujud iku sab'atun 7. Akeh nemen ya syaratnya, ingin menginding munggah kaji. Munggah kaji kan yang penting ana duitnya, daftar, mangkat, selesai. Balik berarti rampung. Rukun haji dilakoni selesai. Tapi angger wong sembayang, takbiratul ihram kudu bener, maca Fatihah kudu bener, rukuk kudu bener, tahiyat kudu bener, sholawat kudu bener ya, sujudnya kudu bener. Di situ imam ora oleh. Tapi wong haji, imame ning ngarep sampeyan mlakune ning ngarepe maning kena tawaf bareng boleh. Iya kan? Karena tidak ada syarat kudu disit dan tidake. Tapi anggar salat ora kena. Masa aja sholatnya dengan umtis misalnya karo jaga wong lagi hajatan, sampean sembayangin nang kono, nang ngarepe imam ndak sah karena termasuk syarat sahnya sholat. Syarat sah sujud iku sab'atun 7. Pertama ayas juda nyentuh sujud sopo sasu wong sing sholat utawa musolli ala sab'ati a'dha'i ning atase 7 piro-piro anggota badan. Ini kita jelaskan. Anggota sujud, a'dha'us sujud itu ada 7. Umpan proyek. Gambarnya seperti ini. Menggambar. Ya, a'dha'us sujud ada 7. Paham ya? Kepala berarti batuk kudu nempel. Yang iki berarti kanan kiri apa? Telapak tangan, aja tangan berarti kabeh telapak tangan, ya, bukan tangan. Terus sampean pertanyaan, nah kan tangannya deprok kenapa? Kena, boleh. Orang kayak iki wadon kadang deprok iki tangane, ya. Ndak apa-apa. Sing penting deprok iki aja tangane apa ngatang-ngatang. Sampean harus dengan butuh nur roha. Bagian dalamnya epek-epek. Roha itu artinya epek-epek ya, butuh nur roha. Ah, ini pertanyaan bagus, ya. Ada sujud, anggota sujud itu kan ada 7. Apa? Batuk, apa jenenge? Jabhah, ya. Kedua tangan, kedua kaki,
Kedua dengkul, dua kaki. Pertanyaan. Angger wong tangane buntung piye, Pak? Dia kan kok parbae angger wong sikile buntung piye, Pak? Kan iki ya kan? Iya. Angger wong ora duwe tangan atau tangane buntung piye? Dia tetap niate kan ning perasaane berarti sujud dia. Misalnya duwe tangan yang ampurane, alhamdulillah ya, tetap sujud. Mana anggota tubuh yang masih bisa nempel ke tanah tetap wajib nempel. Contoh tangan siji buntung tangan, berarti tangan kiri tetap harus nempel. Atau buntung kabeh loro, berarti pimer sujud jungkel ya. Bisa ora bisa anggar wong wis kulina karena ampunten misalnya memang tangannya langka, ya dia akan bisa. Ya sikile denggule misalnya dengkule, dengkule lagi apa misalnya, cidra, ngetinggring hari, ngetinggring ngerti ya, sikile jangkat separuh, sabora. Kalau memang darurat tidak bisa nempel, tidak apa-apa. Tapi anggar masih bisa nempel, tetap nempel. Misalnya kena rematik, sikile harus bisa ditekuk, terus piye di salat, lonjor, ya semampune aja dipaksa. Karena ad-dinu yusrun, agama itu gampang, aja digawe angel. Tetapi rukun itu utamakan dulu. Angger ingin bisa lakoni. Angger ora bisa, wong sembayang kan ora kudu karo apa? Karo ngadeg jagong, ya kan? Ora bisa jagong ya karo turut. Makanya wingan takon, Selamat ada pertanyaan ketika ngaji. Ana wong salat bisa ngadeg, kuat ngadeg dia berdiri, tapi anggar jagong orang bisa, sikile lara. Terus piye? Ketika dia berdiri, ketika dia rukuk orang mampu awake nekup awak, akhirnya dia jagong, rukuke karo jagong gawe kursi ya, gawe kursi plastik lah. Terus anggar rukuk kan otomatis ala kadare, sujud apa maning dia lebih tidak mampu. Pertanyaannya piye, dia mampu ngadeg nang apa kok orang jagong baik, ya kan? Dongene kan jagong baik harus ngadeg. Sing ditakona dia mampu berdiri bisa ngadeg, tapi anggar lagi berdiri tok. Engko ketika lak rukuk lak sujud jagong maning, jagongnya ning kursi. Si kelamun rukuk bisa ning kursi, terus anggar lak sujud ning kursi primen, ora bisa ya. Ya kan? Wow, kursi sujud jungklang, ndak bisa. Pakai ilmunya gampang. Ad-daruratu tubiul mahdurat ki kaidah fikih. Sesuatu sing darurat, sing tidak bisa dipaksakan karena suatu keadaan tertentu, lara misalnya tubiul mahdurat yang tadinya tidak boleh oleh. Ya, oleh wong sujud kan wajib 7 anggota sujud, tapi kalau dia tidak mampu ya ora apa-apa. Tidak apa-apa. Sing penting tetap dia itu melakukan sholat. Ya gini dalam artian wong normal. Angger wong orang normal, wong meriang, wong apa sih angger wong wis meriang parah kurang ngadang-ngadang tok angger ben sujud piye? Dikura benar. Ya ora mungkin ya. Tidak mungkin. Jadi sewajare bae. Melakukan ibadah itu aja digawe pikir, aja digawe mumat. Sing penting lakoni. Dalam artian aja katanya yang penting lakoni sembahyang apa payur kena. Kudu berusaha semaksimal mungkin. Paham ya? Jadi atau sujud ini ada 7. Bahwa ada sujud dia wajib. Kenapa? Karena manusia memang anggota badan ki sing biasa nglakoni salah, nglakoni dosa. Batuk juga sama, pikiran sih. Ya kan? Ana wong ora ngrasani darani ngrasani, dituduh kan otak sing bermain. Ya, tangan ngambil sesuatu yang salah. Sikil juga bermain, lutut juga sama. Itu ya. Jadi syarat sujud itu ada 7. Sing pertama sabati ada 7 anggota tubuh, yaitu batuk, kedua tangan, kedua lutut, dan kedua telapak kaki. Telapak kaki gue engko pertanyaan anggar wong sikile ora bisa nekuk piye, ora bisa madal misale. Kurang ketok misale, ndak apa-apa, selagi dia masih nempel ke tanah boleh. Dadi ora kudu madal nemen. Sikil anggar lak dipadalne primen wong sujud. Epek-epek nempel ora bisa ya. Paling ya dipadalne sikile lah. Jentike lamun wis ora bisa sikile laru tau apa ndak apa-apa, jangan dipaksa. Ya.
Wa antakuna lan yen to ana apa jabhatuhu batuke wong kang salat ana iku maksupatan den buka. Batuke dibuka aja sampai ketutupan sesuatu yang menghalangi ketika kita sujud. Anggo roko, anggo kodong aja sampai menutupi batuk, rambut aja sampai menutupi, anggo kopiah ya aja dikaigana engko sujud primen. Kayak ya. Wa tahammulu lan metakake ngerti ya? Menekan. Wa tahammulu lan metakake birosi kelawan sirahe musolli. Sampean sujud aja kur nempel tok kayak darah mangan jagung. Ya tul ya, tidak boleh, harus ditekan. Pertanyaan, anggar sampean lagi sumeng sembayangnya orang nggo sajadah nganggo kasur pime. Kan kudune takon, ya kan? Sembayang dhuwur kasur kena ora? Kena, sing penting tempatnya suci. Syaratnya kan dudu kasur, dudu musola. Syaratnya suci pakaiane, suci badane, suci tempatnya kan gue. Lah anggar dhuwur kasur sah kena. Ya, Pak Samad kan duwe apa kae? Bocah cilik ya. Pak Samad kadang ya deleng asga kadang melu sembahyang kan juga dialoge nganggo kue sembahyang. Tapi tau omongi teh penat. Ya, karena Pak Samad juga enggak misalnya subuh sunah utawa apa, gelem nganggo kasur kue, tapi syaratnya ditekan. Kena ning kasur boleh, ning busa boleh, tapi syaratnya ditekan. Ya, ditekan men sekiranya sampean jabah atau batuk piye tahammul, menekan benar-benar kepada tempat sujud. Aja katene. Lah siki apa bedane? Misale nganggo kasur utawa ora? Nganggo kasur dipenat tapi giliran nganggo sajadah kurtul-tul iki tok. Ini mending nganggo kasur yang dipenat kan? Artinya ketika sampean sujud ya benar-benar sujud. Ya, aja kurasal. Wa adamul hawa lan ora anane opo? Temurun di goiri krono liane sujud. Dadi anggere sampeyan lap sujud, Allahu Akbar ya niate sujud. Maksudnya apa? Paham ora? Wadamul awal li goiri. Sampeyan sujud terus rukuk ya itidal, sampai Allah liman hamidah rabbana kalam Allahu Akbar. Sampeyan mau enggak pulpen-pulpene tiba. Lak mudun mengingsor niate ora pen sujud, Allahu Akbar teduh nyong duwite tiba ge jika duwite. Sampean ora kena angger lap sujud bae niate sujud. Ora kena mudune niate njikot sesuatu terus sampean sujud ndak boleh. Iki maksude. Dadi angger lap sujud ya niate sujud Allahu Akbar. Oh dene kono ngisor ana duit dijikot wis ejen maning. Tapi ora kena lap sujud niate doh. Duite kaya glendring ora kena. Ya, itu ya. Jadi ora kena ada niat lain selain niat sujud. Wala yasjuda lan yen ora sujud sapa musolli ala syai ning atase suwi-wiji ya taharoku kan bergerak apa syai bi harokati kelawan gerakane musolli. Maksudnya apa? Sampeyan ora kena sujud tapi ning kono beralaskan sesuatu sing anggar sampean bergerak, tempat sujud itu melu bergerak. Apa gamane? Aku kodong gampang ya. Kodong utawa sorban wong lanang, sorbane diglemberaken nggo semek ketika sujud. Ini liwat ini. Ketika sujud sampean nggo slemekan ya, karena sorbane ambek digelar sujud. Engko begitu sampean tangi kan sorbane melu kegawa ngadeg. Ya, tapi anggar sajadah beda. Sajadah sampean melompat kan ora. Sampean bergerak saja, orang melu bergerak itu boleh. Tapi anggar sesuatu sing ketika ya taharok melu bergerak ketika sampean sujud itu tidak boleh. Rokok, amaning rokok sambungan ya, nginsor dhuwur kan sambungan. Kowe anggar sampean sujud aja rukuke dipiakna maring arep, ndak boleh. Rukuke aja sampai nutupi batuk ketika sujud. Karena apa? Rokok kowe kan termasuk apa pakaian yang sampean pakai ketika sampean rukuk sujud ngadeg maning sampean juga ini ikut bergerak ya tahrok jenenge ya
Lah, anggar sampean nganggo yang sesuatu yang beda kayak niki gempo utawa apalah terserah itu ndak apa-apa. Tapi anggar sesuatu yang melekat dengan badan kita ndak boleh. Kopiah. Kayak lebune akeh kopiahe degekne men aja kotor ndak boleh. Walaupun lebune akeh. Karena sujud ketika walaupun ana lebune sampean diusap makruh. Ngusap apa sampean sujud terus mupil diusap batuke itu juga makruhat lebune. Engko ning bab liyane kayane ana dijelaskan. Kuwi ya dadi tahmul kudu metekaken maring tempat sujud. Kemudian sampean juga tempat sujud tidak boleh sesuatu yang taharrak bergerak-gerak. Wartifai asafililan ngangkat apa? Ngingsore utawa bagian ngingsore musolli ala aali ngatasi bagian dhuwure musolli. Maksudnya apa? Paham ora? Ora. Sujud gue irtifau asafili ngangkat bagian sing ngingsor itu berarti bokong. Bokong kan ngingsor. Was apa? Ala ali ngatasi bagian dhuwur. Pundak kan bagian dhuwur, kepala bagian dhuwur kan. Harus sampean ngerti kan kepala atas, pundake ngingsore, nembe bokong kan ngingsore maning, ya. Ketika sujud itu kepala, pundak dan karena mau sujud kan otomatis bokongnya ini dhuwur. Jengking lah jiplong. Kue ora kena sampean sujud rata antara batuk, pundak karo bokong rata ndak boleh. Deprok misalnya, deprok iki kan bokongnya walaupun deprok, bokong tetap harus diangkat. Orang kena deprok bokongnya rata karo pundak karo kepala ndak boleh karena niki termasuk syaratnya sujud, ya. Contoh maning, ini kayaknya bisa jelasakan Jumatan misalnya mangkate keri, olian yang undag-undagan, ya bisa jadi kan olian yang undag-undagan bergiliran sujud sampean undagannya luwih dhuwur. Ketika sujud pime. Berarti bokong karo kepala karo pundak malah ndek bokong gelem. Ndak boleh. Sampeyan kudu bokonge jengking nang dhuwur. Ora kena bokonge rata. Iki karena penting babagan fikih ya. Sampeyan kudu paham. Wa tumaninatu lan tumanina fi dalam sujud. Ya, sujud juga kudu anteng untuk manina. Khotimatun utawi kilah khotimah pungkasan. Ado sujud utawi anggotane sujud iki kita jelasaken iku sabatun pitu. Aljabatu suwiji iku bathuk miki wis wa butunil kaffaini lan bagian dalam utawa jerone epek-epek loro waruk batani lan dengkul loro wa butunu asabi rijlaini lan jerone drijine sikil loro. Ya miki tak jelasaken. Berarti sampean kudu ngerti endi sing wajib, endi sing sunnah, endi sing rukun, endi sing syarat. Sampean kudu ngerti itu yang harus ada dalam sholat. Angger gue ora ngerti, sampean melakukan sesuatu yang tidak diperbolehkan dalam sholat, maka sholatnya batal tidak sah. Paham ya? Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.